Dipu manja mile circap Gorkha arungalong nonapong Sri Sri Durga Puja katalona hot plastic bag plastic up hei hui pen je pahelosi isi ro me asai paklangpo Puja committee pen puja esek monsam kapadoji aphan seng mera bang abang phubang phiatum kelang pangchingar puta kedeng thekdamlo Dipu manja mile circap Gorkha arungalong plastic bag plastic cup lapen plastic abong hei hui aphan chepati si Sri Sri Durga Puja katalon pangjang wa sonsi theklong Puja ke chengpen ki jut an beng phan awi pin pen monsama mo kapachun ji aphan CCTV camera aketer ahor muke wara dimta awar sai bipo Pre niphai hini ani Saptamia Jamekalong Durga Arnam Pipen ki jutun e hirjume kilong jiaphan Durga Arnam Piangno Melur Methek Lapen Theisre Thekumbong Hehui Pazerpo Laso Durga Puja Katarona long Ningkan Wanglak Ningkan Wangchor Reng Dok Reng Nipen Kedo Kethak Long Jiaphan Pura Manja Rong Supi Rong Berong Thak Arat Pen Chengnok Dipu Rong Supi Araratum Adowana Long Paledam Rinti